Mari dage sibuka bahan khotbah Mingguta, si nibuat i bas kitab Epesus 2 ayat 1 seh 10. Epesus 2 ayat 1 seh 10, kuogeken man banta kerinana. I bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai ikutkenndu kebiasan doni si jahat, ikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang, e me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna, kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut nge ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus, erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kal langlang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sabap erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahi-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Sehna i jenda, tema si seh man banta e me icidahken Dibata lias ateNa. Icidahken Dibata lias ateNa. I bas perpulungen Epesus si jadi bahan khotbahta enda, lit pemahamen bahwa keselamaten erkiteken perbahanen si mehuli. Jadi keselamaten banci iperjuangken, bage me iakap. Maka jatuh ia ku bas sikap mujiken bana. Sebab erkiteken pendahinna nge akapna makana ia ngaloken keselamaten. Jadi arah surat Paulus ku perpulungen Epesus si jadi bahan khotbahta enda, maka ikataken Paulus bahwa kita enda kalak perdosa. Erkiteken dosa, maka kita enggo mate secara pertendin. Kuasa dosa si mbabai kita nggeluh raduken bagi sura-suranta. Sura-surata secara doni e me kejahaten. Jadi manusia kecenderungen nggeluh i bas kejahaten. Jadi perbahanen si mehuli la ngasup mbereken keselamaten man banta ras memang tidak menyelamatkan. Makana ikataken Rasul Paulus bahwa seharusna kita ihukum erkiteken dosanta. Sebabna upah dosa dah kam kematen. Jadi kematen seharusna si ialoken kita erkiteken dosanta e. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Jadi, kekelengen Tuhan e icidahkenNa man banta arah kehadiren Kristus. Mate Kristus i kayu persilang, maka i je me dosanta ialemi. Jadi, erkiteken Kristus maka kita enggo nggeluh mulihi, si sebelumna kita enggo mate erkiteken dosa. Tapi kehadiren Kristus me si mpegeluh kita mulihi. Janah Tuhan enggo namaken Jesus ku ingan si meganjangna, kundul i bas Kinirajan Surga. La terjeng Jesus mate i kayu persilang, tapi pe Jesus ipekeke Dibata i bas kematen nari, gelahna Jesus si jadi penguasa, arah Jesus mate i kayu persilang, mate ka me dosanta, arah kekeken Kristus i bas kematen nari, maka kita pe enggo ipekeke arah kematen nari. I je me teridah kerna lias ate Dibata. Lias ate Dibata si maksudken e me keleng ate Dibata man banta. Alu bage kekelengen ni Tuhan, arah si ituriken Rasul Paulus bahwa memang Tuhan sangat benar-benar ingin memperlihatkan kepada manusia bahwa Tuhanta e dem kal alu keleng ate. Jadi, erkiteken lias ate Dibata, kita enggo terkelin. Kata terkelin e me ertina selamat. Jadi labo bekas perbahanen. Perbahanen si mehuli tanpa iman la menyelamatkan. Uga maka menyelamatkan? Si menyelamatkan erkiteken iman atau kiniteken man Tuhan Yesus, si erbahanca kita nggeluh i bas perbahanen si mehuli. E me si menyelamatken kita. Jadi, labo erkiteken ulih pendahinta makana kita ngaloken keselamaten. Jadi, la lit dalanna kita mujiken bana. Sebabna Tuhan ngenca si patut ipuji. Ula keri, adi la erkiteken aku, la erkiteken aku ninta rusur. La, erkiteken Tuhan Yesus makana kita ngaloken keselamaten. Jadi, harus isadari bahwa kita e me kapken tinepa Dibata. Erkiteken persadanta ras Kristus, maka kita sebagai tinepa Dibata, seharusna kita enggo ngasup ras enggo mampu njadiken kegeluhenta enda ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo irencanakenNa gelah sidahiken e. Jadi manusia irancang Tuhan i tengah-tengah doni enda gelah ndahiken dahin si mehuli, gelah banci jadi pasu-pasu. Kita banci jadi pasu-pasu harus melalui iman lebe erkiniteken man Tuhan. Jadi banci sinen pe i bas ogenta, Bilangen 21 ayat 4 seh 9. Bas ogenta enda dah kam ituriken bahwa waktu berkat bangsa Israel i Deleng Hor nari arah dalan si ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom, bahwa tengah perdalanen bangsa Israel jungut-jungut kerina. Isimbakna Dibata, isimbakna Musa. Nina, "Engkai maka ibaba kami ndarat i Mesir nari, gelah mate kami bas gurun pasir enda? Bah kelik kai ercakap-cakap, sikapen pe mbarenda i Mesir, pangen kami ijajah daripada ibaba kami erdalan arah gurun pasir enda." Pokokna jungut-jungut kerina bangsa e. I bas bangsa e jungut-jungut nalahken Tuhan ras nimbak Tuhan, maka Dibata merawa. Nembeh ate Dibata e icidahkenNa arah nipe, nipe si erbisa, si reh ku tengah-tengah bangsa Israel, itagutna bangsa e, janah nterem si mate. Jenari reh ka bangsa Israel ndahi Musa, "Enggo erdosa kal kami erkiteken kami nimbak Tuhan. Kenca ibereken Tuhan penghukumen, maka gejapkenna lit kesalahen ras dosa si bahanna." E maka ertoto ka Musa man Tuhan. Nina Musa, gelahna ola min ihukum bangsa e arah nipe nagutsa, sebabna nterem kal si mate. E man keleng ate Tuhan, reh ka nina Tuhan, bahan dage nipe i bas tembaga nari, itamaken ku bas sada galah. Janah ise si itagut nipe, adina nehenna nipe si bahan i bas tembaga e nari, maka malem me ia i bas bisa nipe e nari. Kai akapndu si maksudken Tuhan maka bage nina man Musa? Si imaksudken Tuhan gelahna ietehna bahwa Tuhan e lebih berkuasa asangken kerinana, janah tetap ia beriman, tetap ia erkiniteken man Tuhan. Jadi, kinitekenna ndai ka nge si nelamatken ia arah bisa nipe si banci membunuh bangsa e. Jadi, ini dah kam sangat penting kal kinitekenta e. Jadi, i bas ndalani kegeluhenta haruslah paguh kinitekenta. Termasuk i bas bahan invokasiota, kitab Jesaya 45 ayat 23. Jesaya 45 ayat 23, bahwa lit pengakap gana-gana si lit i bas Babilon banci engkelini manusia. Tapi ikataken Tuhan, ise si nembah gana-gana, maka pasti mengalami kehancuran karena dihukum Tuhan. Jadi, Nabi Jesaya ngajuk bangsa Israel gelah idahi Dibata, erjimpuh man baNa, ertutus ate ersembah, gelah alu bage Tuhan ncidahken keterkelinen ras kekelengen man bangsa Israel e. Kita banci selamat adi paguh bas kiniteken man Tuhan Yesus, janah kita banci ngaloken keselamaten erkiteken lias ate Tuhan. Jadi la lit alasenta la ersembah man Tuhan, la lit alasenta la kita erkiniteken man Tuhan, sebab Tuhan e dem keleng ate ras ipadankenNa me janji keselamaten, janji keriahen ukur ras kemalemen ate man banta si paguh i bas erkiniteken. Jadi, enda maka kami banci sehken kami, bujur man banta kerina.